Wel, helo blant ardal Dinefwr. Mae'n hyfryd cael cyfle i gair bach wrthoch chi. Wel, mae'r amser arbennig yma o'r flwyddyn wedi cyrraedd unwaith eto. A dwi yn credu bod chi, blant ardal Dinefwr, yn haeddu Nadolig arbennig eleni, yn enwedig gan bod chi wedi gorfod aros gytre bron am y flwyddyn. Golchi dwylo, a mae'n bwysig bod chi'n golchi'ch dwylo yn reoledd, a hefyd cadw pellter. Ga i ddweud o waelod fy nghalon, diolch i chi, diolch i'ch teuluodd hefyd am wneud hyn. Mae'r tîm yma ym Mhegwn y Gogledd wedi bod yn gweithio'n galed, yn cadw llygad arno chi gyd ar hyd y flwyddyn. A maen nhw'n dweutha i bod chi wedi bod yn arbennig o dda. Achos hynny, dwi wedi penderfynu gwneud y fideo yma i ddweud helo wrthoch chi. Fel chi gyd yn gwybod, dwi wrth y modd yn galw heibio ar ysgolion adeg yma'r flwyddyn, cael sgwrs bach da chi, ond yn anffodus eleni allai ddim wneud hynny. A falle bydd y Nadolig eleni yn ychydig yn wahanol. Ond ar ôl dweud hynny, allai sicrhau chi byddai'n dod â chanrhegion i chi noswyl y Nadolig. Dwi'n weithiwr allweddol, a byddai Rudolf a'r Ceirw i gyd, byddwn ni'n hedfan dros y byd i gyd yn dosbarthu anrhegion, a dwi wedi wneud yn siŵr y byddai yn ardal Dinefwr noswyl Nadolig gyda'ch anrhegion. Gobeithio bod chi wedi postio'ch llythyron atai. Dwi'n gwirio'r restr yma ar fy iPad, a diolch byth! Dwi ddim yn gallu gweld lot o blant drwg yn ardal Dinefwr. Cofiwch chi, mae ambell i oedolyn drwg ar y restr. Nadolig llawen i chi gyd, a ffidwch angofio roi'r mince pies a'r moron mas. Byddwch yn blant da.